ram ki ummi dawtmi u le nau nu le pa hna dam in nan um cio maw? Lengcung tlang YouTube channel in nan kunem kan tlai ṭhan hna. Pathian dawtnak thawng in October ni ruk kan phan ṭhan cang. Pathian a ṭha. Lengcung tlang i tha a pe i a dawmi nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe hna seh ti kha sabi ah vun chim ka duh i kan YouTube te ah hin subscribe na ra tuah rih law chia cu subscribe te kha rak kan tuah piak law cun like in thazaang a rak kan pen tawntu zumtu nu le pa u le nau nan dihlak cungah kaa lawm tuk ti kha hika hmun in lengcung tlang nih vun chim ta ka duh. I atu hi kan Kawlram cu borua cu nan thei cio ko bantukin atu ni thil kan chim dingmi hi keimah nih ka theih khawh tawk ka hngalh khawh tawk kha nan sinah van chim ve ka duh ve caah mah te kha a hramthawk i a dong tiang nan ka zohpiak ve nak lai na ka ngaihpiak nak lai hika mu in sawm kan duh hna. Asiahcun thawngpang lei kha vun lut colh ko usih law a hmasa bik ah kan chim dingmi cu hitihin si lai. August thla ni ninga ah khan zeidah cang kan ti si ahcun Malaysia i Kawlram cu hitihin a buai thluahmah lio ah Asia ram i meeting an rak tuahmi kong he pehtlai in Myanmar ram boruak kong ah khan Malaysia i ramleng le nawlngeitu biachimtu nih khan nizan ninga ah khan thla ninga ah khan a vun phuanchuah. Kawlram boruak kong he ah Asia hruaitu hna nih thil panga kan hal i panga kan halmi ah ralhrang bu nih lehnak a um lo caah Malaysia Malaysia nih NUG he tonbiaruahnak ngei ding ah timhcia te kan si ti kha October ni ruk ah khan Malaysia lei in Wanci nih khan nizan ah atu ni bak ah khan thawngthanhnak a van tuah. Ramleng le nawlngeitu a simi Wanci nih khan thawngthanhnak a van tuah ti kha kan hmuh. Naypyitaw, Kawlram Naypyitaw ah kan Kawlram cu buai lengmang a si i Naypyitaw ah nizan October i thil a cangmi kan van chim lai. Naypyitaw Kawlram khuachung khualipi a simi Naypyitaw ah palek zung a ngan cemmi CID zung cu Zanlei nazi pali ah khan pasal bom a puak i palek ralbawi pakhat bawi pakhat tel in minung pali nih hliam an tuar ti kha thawng kan theihmi a si. October nili ah zanlei October nili zanlei ah Kanpetlet khua ah ralhrang pawl cu ralhrang pawl an i citmi mawṭaw cu aa let i an i citmi mawṭaw PAW cu Kanpetlet Baptist Church Biakinn thlang ah ralhrang nih ralhrang pakhat aa let i ralhrang pakhat a thi tiah thawng an theih. Hihi mah hi siping mawṭaw an i citmi an hmanmi a si i khuachung ah ralhrang pawl nih i chawk lainak ah an hman i Baptist biakinn pawng chukzuannak ah an phan bak ah khan Mawṭaw kha aa lek. Mah an i citmi mawṭaw hi ralhrang pakhat hi a kengru a kiak i a nunnak a liam ti kha khuami nih an chimh. Cun a dangdang zong hi hliamhma a pumi zong hi an tam ngai i annih zong hi siizung ah atu hi an kalpi hna ti kha thawng kan theihmi a si. Cun mah ka hin nizan thil thla August thla ninga ah thil a cangmi Kawl ralkap cu nih Cungkhua me Kawl ralkap nih Cungkhua me in an khan ṭhan. Cung khua mei inn an khangh ṭhangmi hi August thla ninga ah khan Magway ramṭhen Cungkhua ah zingka suimilam 10 in Kawl ralkap minung 20 cu mawṭaw a fahmi pali in Cungkhua ah an lut i Cungkhua in inn ruk bak kha mei in an khangh tiah thawng an theih. Maka ah hin khua inn khuami nih an chimmi a si i maka ah hin inn an khangh hlei ah sui le ngum ngeihchia chawva zong kha an lak i mawṭaw khethruk bak in ralhrang nih khan an kirpi e ti kha Cungkhua thilri kha an lakpi e ti kha Cungkhua mi nih khan hi bantukin thawngthanhnak an van tuahmi si. Nizan thil a cangmi PDF nih ralhrang 40 an thah hna. August thla October thla October thla October thla ni, ni nga zanlei suimilam 3 PN hrawng ah Makoi ramṭhen Kankaw le a kalmi ralhrang mawṭaw sawma cu renglo cu PDF YDF Kankaw nih bawm in voi 12 an puah hnawh hna i tank pakhat tel in mawṭaw panga kha a rawk i ralhrang 40 renglo an thi i hliam a tuarmi hi minung 30 leng nih hliamhma an tuar ti kha PDF YDF Kankaw nih khan fianternak an tuah. YDF ralkap hna cu ralhrang nih hriamnam ngam le RPG hman in an kah hna an kah hna nain hnulei kha an chirh i himbawm te an um ti kha thawng kan theih. Cun Nizan i thil a cangmi Thantlang ah Saya Vebelo thannak kong ah Mara ramchung ramleng ummi nih cathan pakhat an chuah. A toi khawh chung in chim kaa zuam lai. Syria Vabailo cu CDM a tuah ding in Hakha in Khuale ah kal aa thawh. Thantlang le Thantlang Hakha le Thantlang kar ah CDF Thantlang nih an tlaih i thlakua thla ni 30 ah Hakha Thantlang CDF nih a tlu i a thi tiah an chim. Nain a pum a pum a pumsa sining zoh in Saya Vaibelo hi a dam lo ruangah a thimi a si lo ti cu minung kut in a thimi a si i a pum cungah velh tukvelh hmapel zoh zoh ngam lo tiang in an vuakmi a si hlei ah a kengruh pahnih le a hna-awng zong a kiak mi kan hmuh a si. Cucaah a fawinak in chim ah cucaah mah ka hin an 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 chim ṭhatmi cu zeitin dah si ti cun mah hi MM MCC USA nih an ṭialmi si than Mara pupi vawleicung dihlak in an ṭialmi si. I kan unau a simi Vebelo nih hi bantuk in a kan a kan lian tak mi a puai a puai kan ti hlei ah hi a a chiatnak kong a, a thihnak kong ṭuanvo a ngeimi Thantlang CDF cungah mawhchiatnak tampi kan ngei. CDF Thantlang nih zawnruahnak ngei loin kan unau ve lo cungah nan kutthlak in a a tapum hma zo ngam lo tiang nan tuah hlei ah nan tuah hlei ah pe, pe ṭhan khawh lomi nunnak tiang nan lakmi cu MCC USA lawng si loin vawleicung hmunkip a ummi Mara unau vialte lung a kuai dih i zeiruangah a thi timi hi a ruang hngalh ding le hi thil kongah aa telmi vialte a rannak in hlethlai le a zizu dingah ṭawan la dingah NCC, NCC Mara US Mara NCC US nih Thantlang CDF cungah ṭuanvo kan pek an ti. Cucaah mah hi culong si loin a kal takmi a nupi le a fale lenkaihnak nan tuah ding in kan langhter kan duh hna tiin an ti. Mah hi nan van tuah hrim lai ti kha an timi si caah zei khawm si ah u le nau hna an chim bantuk te kan chim ve mi si caah zei khawm si ah hi bantuk ah hin atu i thil a cangmi hi an nih lei nih thawng a van thanmi si caah kan nih nih zeiti a hman ti awk kan thei lo cucaah Thantlang CDF le Mara CDF siseh cun chungkhar karhnih remnak chungkhar lei siseh cun Thantlang lei siseh remnak a chuak khawh nakhnga tlamtling in kan dothlen kan kal khawh nakhnga an karlak tuah Pathian nih lairel hrang seh ti kha hika mun in sawm kan duh hna i a ka zong in an dihlak cung Bawipa in thluachuah in pe hna seh. Lailes ma ka ka YouTube zong hi share zong kha rak kan tuah piak u law hika mun tha ka pe zungzal tu mi nan nih bochan atu tiang hi kar ka hlang kho e ti kha a dongnak ah vun chim ka duh. Nan dihlak in chun tha mang tha ru bye bye rei u.